ये अपना फिश फार्मिंग है। इधर फिश को पालता है। ये भी अपना जगह है, यहाँ पे ट्री प्लांटेशन कर रहा है। और ये तो बोला ही था वो वाला वीडियो में भी, ये हमारा ग्रीन टी का प्लांटेशन है। अभी इस तरफ नया कटिंग कर रहा है। ये बेम्बू है, ये बेम्बू को काट के इधर में भी वो ये वाला टी का प्लांटेशन करेगा। Aji toh bagan la cha singi ase dei. Ni sikpo ni. Eneka singi dei cha toh. Aro eneka phelai de ro. Norom norom pata singi lobo aro tan tan pata eneka phelai dibo. Ena korile toh cha ekdam bhal aro olai jai toh. Chutu ma aro ma duita singi ase cha ro. Shuru hoise, etia toh bagan toh start hoise. Apple sikbo nai. Sikbo ma. Na singi de cha ro. Tai jun ekla ase, bagan eman dangor ase. Singi khotom kuribo na nai. Aji 3 baji age ke singi khotom kuribo lage, cha ro. Aro kati thaka notun kheti toh etu ase. This time toh yate kheti kuribo. Next year, this year ending part te cha lagabo. Pura bamboo ase yate, alag eku nai. Hoilebi mosto wala bamboo ase etu. Baba aro etu baba bhai ekta tahan kati ase kheti toh. View toh bhal ase de, nala kinar te ase. Sabi, nala. Ena sundur ase de. Waterfall ase yate. Etu bamboo kata toh bishi dukh ase de. Baba aro bhai duita ase. Atan hi gurung me. Oran. Video ri kira hi bai gurung me. Oh, hi, beautiful. Welcome to the channel gurung. Sabi na. Heka, heka, bairok jaunga. Bishi dukh ase dei, ek bar te pak kati kena kerai dibole bi napare toh. Dekhai se toh. Aru nala sabi toh. Aiya, kali usung yate cha bata olab ase dei toh. Sundur dikhibo dei. Mas khabo. Sabi toh. Deni nina dikhe na nadikhe, tai ke sabi toh bhal pa. Danny nishina ase. Danny la bhai ase to. Upcoming movie Danny laga chance te gole tai aibo koina ase. Kheti kata toh bishi dukh ase dei. Pura eneka ase jungle toh. Ama khan ena kati na girai dile toh sabole eman easy dikhe na. Hoile bi manu bishi dukh pai, bishi struggle kure. Etu bamboo bi bishi mosto ase. Ama khan ghor bona bamboo para bi mosto ase. Etu ke paper bamboo koi. Etia bi more than 2 week toh lagibo etu jaga kati kena khotom kuribole. Sabi nai, bishi ase toh. Aru main kile dukh pai koile toh, apni khan yate dikhai dibo. Direct bamboo ke katibole napare toh. Etu tai laga, etu khan na, bishi lamba ase sabi toh. Etu dikhi, sida bamboo ke katise koile toh ahi kena na, face te mare toh. Etu para toh, poila etu sob phelabo olai toh. Jaga toh sundur ase dei. Eneka na. Eneka etu khan pura sapha kuri kena. Etu khan pura sapha kuri kena. Bamboo toh ena katibo olai. Etu wala bamboo pari ase aro. Kiman tight ase. Toh, thik ase. Apni khan subscribe kuribi, like kuribi, support dekhabi ama khan te bi. Eneka update video apni khan osor ani thakibo. Ama khan lifestyle Naga laga na. Hey.